Shalom dan selamat pagi bagi saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan pagi ini. Salam juga dari keluarga saya iaitu Pastor Geraldine, Joel, Whitney, Pearl dan Jolene. Pagi ini kita akan melakukan satu pelajaran, bukan khotbah, pelajaran, iaitu bagaimana keselamatan telah datang kepada keluarga pertama yang bukan Yahudi dan bagaimana Petrus menyampaikan, ditugaskan dan telah menyampaikan penginjilan ini, kebenaran ini kepada keluarga Cornelius. Sebelum kita melakukan pelajaran ini yang agak panjang, mari kita berdoa. Roh Kudus, kami mohon kehadirat-Mu pagi ini untuk bersama kami membuka telinga kami supaya kami dapat mengerti apa yang kami pelajari dari firman-Mu, dan kami ucap terima kasih kepada Tuhan Yesus yang telah mengutuskan Petrus menjadi rasul kepada orang Yahudi, bahkan kepada orang bukan Yahudi. Apa yang kami belajar pagi ini, Tuhan, memberi kami kesyukuran kepadamu. Dengan ini, bukalah hati kami supaya kami dapat memahami dan menerima serta melakukan apa yang Engkau telah tunjukkan kepada kami di dalam firman-Mu. Kami serahkan pelajaran kami pagi ini ke dalam tangan-Mu, Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus, kami telah berdoa. Amin. Jadi pagi ini saya tidak akan lebih kepada khotbah, tetapi saya agak ingin menyampaikan bagaimana Yesus menggunakan Petrus sebagai penginjil kepada orang Yahudi dan kepada orang yang bukan Yahudi. Alkitab ada tercatat di dalam Kisah Para Rasul, dan kita tahu Kisah Para Rasul adalah sejarah awal gereja dan juga pekerjaan Petrus kemudian diikuti oleh Paulus, ya, yang terutama semua tercatat di dalam Kisah Para Rasul yang ditulis oleh Lukas, ya, seorang doktor, ya, namanya Lukas. Lukas bukan tiada pengalaman, dia juga adalah murid kepada Paulus dan telah mengikuti Paulus dalam misinya ke Asia dan kemudian ke Makedonia, ya. Lukas ada bersama Paulus. Jadi dia telah menulis apa yang dia melihat dan memberitahu kepada kita semua. Dia telah catat naratif yang telah berlaku di gereja yang awal, ya. Saya mohon maaf, mungkin suara saya ada kurang baik pagi ini. Petrus dipanggil untuk mengikuti Yesus untuk kali kedua. Dan Yesus nampak dirinya kepada mereka untuk kali yang ketiga selepas kebangkitannya. Peristiwa ini berlaku selepas kebangkitan Yesus, dan Yesus dipanggil Tuhan oleh muridnya, ya. Muridnya yang memanggil Yesus sebagai Tuhan selepas kebangkitannya adalah seperti Simon Petrus yang kita boleh lihat, Stefanus yang mati dibaling batu, ya, orang baling batu sampai dia mati, dan dengan Paulus
memanggil Yesus sebagai Tuhan, dan Yohanes sendiri memberitahu kepada muridnya, lihat itu adalah Tuhan, waktu mereka di dalam kapal, ya, atau perahu sedang menangkap ikan. Selepas pembangkitan Yesus, muridnya yang pernah ikut Yesus mendengar, melihat dan mengenal Yesus dahulu, sekarang mulai memanggilnya dan mengenalnya sebagai Tuhan. Ini telah dinyatakan kepada mereka dan mulalah perubahan di dalam hidup setiap murid Yesus. Dan mereka dipanggil kembali untuk menjadi penginjil. Ya, mereka semua dipanggil dan mereka juga memberi kehidupan mereka untuk panggilan Yesus, yaitu untuk menyampaikan Injil kepada orang Yahudi dan bukan Yahudi. Petrus nyatakan kasihnya kepada Yesus terdahulu, ya. Di kalangan 6 murid, selepas dia gagal menangkap ikan semalaman dan kemudian dipanggil Yesus untuk mengikuti dia. Kisah panggilan Petrus yang kedua ini boleh kita belajar dalam Yohanes pasal 21. Dan mulai dari Yohanes 21 ayat 15, ayat 16, ayat 17, 3 kali Petrus menyatakan kasihnya kepada Yesus. Barulah di ayat 19 Yesus memanggil Petrus untuk mengikuti dia. Ini penting untuk kita faham. Bagaimana Yesus hanya panggil mereka yang mengasihi dia. Minggu lalu kita belajar mengasihi Yesus bukan kata-kata sahaja, bukan sebutan dari hati kita, tetapi adalah Yesus katakan kepada kita, menerangkan apa itu mengasihi dia, yaitu memegang kepada perintahnya dan melakukannya. Itulah sama dengan mengasihi Yesus. Saya ulang sekali lagi. Mengasihi Yesus bukan sebutan, tetapi aksi yang kita perlu melakukan. Aksi itu yang Yesus katakan adalah untuk memegang kepada setiap perintah Yesus dan melakukannya. Itu penting, ya, mengasihi. Jadi bila Petrus kata dia mengasihi Yesus, barulah Yesus panggil dia untuk ikutilah aku, ya. Dan kita tahu mereka yang mengasihi Yesus juga akan dibalas kasihnya daripada Bapa atau dari Tuhan, ya. Bila kita mengasihi Yesus, Tuhan mengasihi kita kembali. Dan Tuhan akan menyatakan dirinya ke dalam kehidupan kita dan dia akan bersama dengan kita. Dia akan menyertai kita. Itu yang memberi kita kejayaan dalam kehidupan ini. Kita baca pagi ini, kita akan belajar tentang bagaimana Petrus membawa Injil, iaitu keselamatan dari Tuhan, iaitu berita baik kepada orang yang bukan Yahudi, orang yang pertama, ya, yang bukan Yahudi. Nama orang itu adalah Cornelius. Jadi mari kita yang ada Alkitab buka Kisah Para Rasul pasal 10. Dan saya akan
baca dari ayat pertama sebab ayat ini panjang. Kita akan terus baca, mungkin tidak ada kesempatan untuk habis semua, tetapi kita akan belajar sampai setakat mana yang boleh untuk pagi ini. Ia sangat senang sebab dia adalah satu naratif yang jelas sekali. Kisah Para Rasul 10, saya bermula dengan ayat pertama. Di Kaisaria ada seorang yang bernama Cornelius, seorang perwira pasukan yang disebut pasukan Italia. Ia saleh, Cornelius orang yang saleh, ia serta seisi rumahnya takut akan Allah. Dia bukan orang Yahudi tetapi dia saleh dan dia takut akan Allah. Dan ia memberi banyak sedekah kepada umat Yahudi dan sentiasa berdoa kepada Allah. Ayat 3, dalam suatu penglihatan kira-kira jam 3 petang, jelas tampak kepadanya seorang malaikat. Seorang malaikat Allah masuk ke rumahnya dan berkata kepadanya, Cornelius. Ia menatap malaikat itu dan dengan takut ia berkata, ada apa Tuhan? Jawab malaikat itu, semua doamu dan sedekahmu telah naik ke hadirat Allah dan Allah mengingat engkau. Dan sekarang suruhlah beberapa orang ke Yope untuk menjemput seorang yang bernama Simon dan bernama Simon dan yang disebut Petrus. Ayat 6, Petrus menumpang di rumah seorang penyamak kulit yang juga bernama Simon, yang tinggal di tepi laut. Di sini, malaikat beritahu kepada Cornelius, pergi ke kota Yope yang pinggir laut untuk menjemput Simon Petrus yang sedang menumpang di rumah seorang penyamak kulit yang bernama Simon. Ayat 7. Setelah malaikat yang berbicara kepadanya itu meninggalkan dia, dipanggilnya dua orang, iaitu Cornelius memanggil dua orang hambanya beserta seorang prajurit yang saleh dari orang-orang yang selalu bersama-sama dengan dia, iaitu bersama-sama dengan Cornelius. Cornelius memanggil dua orang hambanya dan seorang prajurit. Dan sesudah ia menjelaskan segala sesuatu kepada mereka, ia menyuruh mereka ke Yope. Kalau bahasa Inggris itu Joppa, Joppa, dan Kaisaria itu adalah Sisiria, dua kota yang di pinggir laut Mediterranean, tepi laut, bukan di lautan Galilea, tetapi ini adalah laut air masin itu, Dan di ayat 9, keesokan harinya ketika ketiga orang itu berada dalam perjalanan dan sudah dekat kota Yope, kira-kira pukul 12 tengah hari, naiklah Petrus ke atas rumah untuk berdoa. Pada saat mereka hampir sampai ke Yope, Petrus naik ke atas rumah untuk berdoa. Okay. Saya mahu kamu teliti sebab ini adalah yang sangat menarik juga. Ia merasa lapar, Petrus merasa lapar, itu adalah di ayat 10. Dan ingin makan, tetapi sementara makanan disediakan, tiba-tiba rohnya diliputi kuasa ilahi. Kita lihat Petrus rasa lapar dan ingin makan, tetapi sementara makanan disediakan, tiba-tiba rohnya diliputi kuasa ilahi.
dari ayat 11. Tampak olehnya langit terbuka dan turunlah suatu benda berbentuk kain lebar yang bergantung pada keempat sudutnya, yang diturunkan ke tanah. Di dalamnya terdapat pelbagai jenis binatang berkaki empat, binatang menjalar dan burung. Kedengaranlah olehnya suatu suara yang berkata, "Bangunlah hai Petrus, sembelihlah dan makanlah." Ini dia tadi katakan dalam waktu Petrus diliputi kuasa ilahi, dia nampak dari langit, ya, dia nampak dalam mungkin wahyunya, dia nampak Tuhan turunkan satu kain putih, ada banyak jenis makanan, ya, yang dikatakan berkaki empat, binatang menjalar dan burung. Dengan ayat 13, Petrus dipanggil, "Bangun Petrus, pergilah ambil dan sembelihkan binatang itu dan makanlah." Ayat 14, tetapi Petrus menjawab, "Tidak Tuhan, tidak, sebab aku belum pernah makan sesuatu yang haram dan yang tidak tahir." Kedengaran pula untuk kedua kalinya suara yang berkata kepadanya, "Apa yang dinyatakan halal oleh Allah, tidak boleh engkau nyatakan haram." Hal ini terjadi sampai 3 kali dan segera sesudah itu terangkatlah benda itu ke langit. Saya pernah ingat, ini betul-betul tentang makanan yang haram yang Petrus diberitahu untuk sembelih dan makan, ya. Tetapi jelas bukan tentang makanan. Nanti kita akan belajar, ya. Jadi dulu pun saya menganggap hal ini, tafsir saya juga sangat salah, sebab untuk mentafsirkan Injil sebenarnya kita harus memahami keseluruhannya. Nanti kita akan lihat Petrus nyatakan apa maksud yang Tuhan bagi tahu, "Bangun hai Petrus, sembelihlah dan makanlah binatang-binatang yang bagi Petrus adalah haram." Ya, orang Yahudi ada banyak binatang haram, ya, seperti babi, ya, itu adalah haram. Jadi di sini Tuhan tidak katakan kepada Petrus, "Sekarang kamu boleh makan babi," tidak sekali. Tetapi kita akan belajar apa erti ini, ya, selanjutnya. Hal ini terjadi sampai 3 kali dan segera sesudah itu terangkatlah benda itu ke langit. Petrus bertanya-tanya di dalam hatinya, apa kiranya arti penglihatan yang telah dilihatnya itu. Sementara itu telah sampai di muka pintu orang-orang yang disuruh oleh Cornelius dan yang berusaha mengetahui di mana rumah Petrus. Mereka memanggil seorang dan bertanya apakah Simon yang disebut Petrus ada menumpang di rumah itu. Dan ketika Petrus sedang berfikir tentang penglihatan tadi itu adalah binatang-binatang itu, dia tidak mengerti, dia masih berfikir, berkatalah roh, lihat, ya, orang yang Yesus katakan, yang mereka yang dinyatakan Tuhan akan menyatakan dirinya kepada mereka, maka di sini kita lihat Roh Kudus bersama dengan Petrus, ya. Dan kita juga belajar bahawa mereka yang mengasihi Yesus, Tuhan Bapa dan Anak dan Roh Kudus akan bersama mereka yang mengasihi Yesus. Maka kita lihat Roh ada bersama dengan Petrus, dan berkatalah Roh, ada 3 orang mencari engkau. Ayat 20, bangunlah, turunlah ke bawah dan berangkatlah bersama-sama dengan mereka. Jangan bimbang sebab aku yang menyuruh mereka kemari, ya.
sekali lagi kita lihat penyertaan Tuhan bersama Petrus yang sedang berbicara kepada Petrus. Lalu turunlah Petrus ke bawah dan berkata kepada orang-orang itu, akulah yang kamu cari. Apa maksud kedatangan kamu? Ya, Petrus tidak tahu yang Cornelius yang sudah ada penglihatan malaikat tadi mengutuskan 3 orang ini cari Petrus di kota Yope di pinggir laut, dan mereka sudah tiba ke Yope. Sekarang mereka sudah pergi ke rumah di mana Petrus menumpang. Ya. Jawab mereka, Cornelius seorang perwira yang tulus hati dan takut akan Allah dan yang terkenal baik di antara seluruh bangsa Yahudi telah menerima penyataan Allah dengan penantaraan seorang malaikat kudus supaya ia mengundang engkau ke rumahnya dan mendengar apa yang kau katakan. Jadi, Cornelius yang mengasihi Tuhan juga, Tuhan telah menyatakan dirinya kepada Cornelius, ya, menggunakan seorang malaikat sebagai perantaraan dan memanggil Cornelius untuk menjemput Simon Petrus. Ayat 23, ia mempersilakan mereka untuk bermalam, iaitu Petrus mempersilakan 3 orang itu bermalam di situ di rumah di mana Petrus sedang menumpang. Keesokan hari ia bangun dan berangkat bersama-sama dengan mereka dan beberapa saudara dari Yope. Lihat, beberapa saudara dari Yope, ya, menyertai Petrus. Mereka sama-sama 3 orang dan beberapa saudara dari Yope mengikuti Petrus ke rumah Cornelius, ya. Ayat 24. Dan pada hari berikutnya sampailah mereka di Kaisarea. Ya. Sebentar, ya. Ya. Cornelius sedang menantikan mereka. Lihat, Cornelius tahu bahawa Petrus akan datang. Ya. Bagaimana Cornelius tahu Petrus akan datang? Cornelius sedang menantikan mereka dan ia telah memanggil sanak saudaranya dan sahabat-sahabat berkumpul. Cornelius juga seorang yang begitu ambil berat kepada keselamatan, ya. Dia ingin sanak saudaranya, keluarganya yang takut akan Allah sudah, tetapi dia juga ingat memanggil sanak saudaranya dan sahabat-sahabatnya. Dia juga telah menginjil kepada orang yang bukan Yahudi, ya. Semua berkumpul di rumahnya supaya ada sesuatu yang penting kerana malaikat itu telah memberitahu menjemput Petrus, ya. Jadi Petrus ini diguna Tuhan dengan luar biasa, ya, sebab pasti Cornelius tahu sebelum Petrus pergi ke Yope, dia ada di sebuah kota di mana dia telah membangkitkan orang yang mati, ya. Itu kita akan lihat kemudian, ya. Tetapi kamu ingat, ya, sebelum dia panggil Yohanes memanggil Petrus sebelumnya juga sampai ke kota Yope, dia telah membangkitkan seorang yang sudah mati, ya. Okey, kita tinggalkan sana saja. Kita akan teruskan di sini. Okey, 25, ya, ayat 25. Ketika Petrus masuk, datanglah Cornelius menyambutnya dan sambil bersungkur di depan kakinya, ia menyembah Petrus. Tetapi Petrus menegakkan dia, katanya, bangunlah, aku hanya manusia sahaja. Dan sambil bercakap-cakap dengan dia, ia masuk dan mendapati banyak orang sedang berkumpul.
Ayat 28 ini sangat menarik ya, dan kita akan faham. Dari sini tolong bagi pertumpuan supaya dapat belajar apa visi yang tadi Petrus lihat tentang binatang yang haram itu. Kita boleh lihat mulai dari ayat 28. Ya, Petrus berkata kepada mereka, iaitu bukan orang yang bukan Yahudi, kepada mereka, iaitu Cornelius, sanak saudara dan sahabat-sahabatnya yang telah berkumpul, yang ramai orang yang telah berkumpul. Ia berkata kepada mereka, Petrus kata kepada orang yang bukan Yahudi, kamu tahu betapa kerasnya larangan bagi seorang Yahudi untuk bergaul dengan orang-orang yang bukan Yahudi atau masuk ke rumah mereka. Tetapi Allah telah menunjukkan kepadaku bahawa aku tidak boleh menyebut orang najis atau tidak tahir. Aku tidak boleh menyebut orang najis. Dia tidak boleh memisahkan orang Yahudi dan tidak Yahudi lagi. Itulah sebabnya aku tidak berkeberatan ketika aku dipanggil lalu datang kemari. Ya. Maka 3 orang yang jumpa dengan Simeon itu, Simeon tahu mereka bukan orang Yahudi, tetapi dia dengan tidak berkeberatan, katakan dia dalam ayat dia sendiri, aku tidak berkeberatan ketika aku dipanggil lalu datang kemari. Sekarang aku ingin tahu apa sebabnya kamu memanggil aku, ya. Dan Petrus juga tidak tahu kenapa dan bagaimana Cornelius, seorang yang bukan Yahudi, telah memanggil dia. Jawab Cornelius di ayat 30. 4 hari yang lalu, kira-kira pada waktu yang sama seperti sekarang, iaitu jam 3 petang, aku sedang berdoa di rumah. Tiba-tiba ada seorang berdiri di depanku, pakaiannya berkilau-kilauan. Dan dia berkata, Cornelius, doamu telah didengarkan Allah dan sedekahmu telah diingatkan di hadapannya. Ya, Petrus masa itu belum kenal keselamatan melalui Yesus. Dia tidak tahu apa yang Petrus akan saksikan kepadanya. Tetapi Yesus mendengar, ya, lihat ya, Yesus mendengar doa ya Cornelius. Suruhlah orang ke Yope untuk menjemput Simon yang disebut Petrus. Ia sedang menumpang di rumah Simon, seorang penyamak kulit yang tinggal di tepi laut, kata Cornelius. Kerana itu, segera aku suruh orang kepadamu dan dengan senang hati engkau telah datang. Sekarang kami semua sudah hadir di sini di hadapan Allah untuk mendengar apa yang ditugaskan Allah kepadamu. Setiap orang dari bangsa manapun yang takut akan Dia dan yang mengamalkan kebenaran berkenan kepadanya, itulah firman yang Ia suruh sampaikan kepada orang-orang Israel, iaitu firman yang memberitakan damai sejahtera oleh Yesus Kristus yang adalah Tuhan dari semua orang. Saya harus berhenti setakat di sini. Kita akan sambung ayat 37 dan seterusnya minggu depan, ya. Jadi firman yang Petrus bawa di ayat 36 katakan, itulah yang akan membawa damai sejahtera. Iaitu damai sejahtera bagi saya adalah, dahulu kita dipisah dari Tuhan kerana dosa kita. Tetapi sekarang kita telah melalui Yesus Kristus, Petrus bagi tahu kepada kita bahawa melalui Yesus damai sejahtera, iaitu Tuhan telah berdamaikan perpisahan kita dengan Dia, ya. Lalu tidak adalah perpisahan dan tidak ada lagi bangsa Yahudi atau bukan Yahudi. Semua
adalah satu. Dengan ini Tuhan memberkati kita semua. Amin.